kuri miliyoni 60 gusa, kuri miliyoni 60 ubundi ugatura heza ukabaho neza. Inyemerera ngo utembereze kandi ndabizi kuri buze kugubwa neza cyane hano mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kanyinya mu kagari ka Nyamweru mu mudugudu witwa Umubuga. Ahangaha nkuko muhabona ni ku muhanda wa kaburimbo, hakaba ari muri site y'akarere ka Nyarugenge by'umwihariko muri uyu murenge. Ngiye kugutemberezaho muri iyi site nkwereke uburyo ushobora noneho kubaho neza nawe ukagira inzu. Ngiki gishushanyo cy'umujyi wa Kigali by'umwihariko muri uyu murenge wa Kanyinya. Ahari amazu atandukanye nkuko wamaze kubibona, ni site mbanje kukwereka ku muhanda wa kaburimbo hafi n'umurenge neza wa Kanyinya. Aha rero hari inzu ngira ngo niyo umaze kubona, nkwibutsa ko uza guhamagara iyo nimero cyangwa ukayandikira waba uri mu mahanga. Ubwiza bw'iyo nzu bwa mbere burya ishusho irivugira. Wamaze kubibona, ni inzu ikomeye, icyo twita urutare. Ni inzu iri muri site, yewe ikaba ari site iriho yubakwa mu buryo buteye imbere cyane, ngira ngo n'ibikoresho by'ubwubatsi uri kugenda ubibona ku muhanda. Inzu rero namaze kukwereka igice cyayo ngiki, inzu ifite portail nziza cyane, ifite umutako rwose ushamaje kandi ukaba uteye ubwiza n'ubwuzu. Iyi nzu ngiye kugutembereza, reka tubanze twinjirane ahangaha. Tukinjira hano ngira ngo wamaze kubona ko twinjiye, ariko kariya karyango ubona ni igikari cya mbere. Igira ibikari bibiri, icyo ni igikari cya mbere, ndetse uhita utungukira kuri saro y'iyi nzu. Saro y'iyi nzu rero ikaba ifite byinshi bitandukanye, aho twavuga nk'iyo portail twamaze kugarukaho hejuru. Murabona ko ari portail isa neza kandi ikomeye. Ni portail isa neza kandi ikomeye nkuko uri kugenda ubibona. Ikagira rero parikingi y'imodoka ebyiri kandi zose zigize gute, zitekanye neza cyane. Ikaba rero iyi nzu kuri urubaraza muri parikingi hashashe pave, ubundi hakaba harangwa n'amakaro. Wamaze kubona ko rero uburyo yubatse nabikubwiye, ni ibuye rikomeye, hanyuma bagakubitaho rero itafari rihiye rinoze. Ngicyo rero igikari cya kabiri turaza kukinjiramo, nako urwo ni urubaraza, ariko tugana mu gikari cya kabiri ndi buze kukwereka. Ifite saro nziza nabikubwiye. Hanyuma twinjiyemo imbere, nubwo ntari buze kukwinjizamo imbere, ariko ifite ibyumba 4, ikagira na saro, ikagira n'igikoni, ikagira tuwarete na dushe, ubundi ikagira na saramanje. Tuwarete na dushe nabyo bikaba ari bibiri muri iyi nzu ndiho ngenda nkwereka. Nongera kukubwira ngo amateka yawe yahindure muri uyu mwaka wa 2025. Uhamagare iyi nimero ikugeze kuri iyi nzu. Ni umuhanga cyane mu bijyanye no kugurisha amazu ndetse n'ibibanza, akaba yarabigize umwuga. Iyo nzu nk'uko wamaze kubibona, itafari rirahiye. Ninkubwira ngo rirahiye, ntabwo ari rya rindi rinyagirwa noneho mu gitondo ukabona ryatangiye gusa naho ryomoka, oya. Ubwo rero nkomeje ku rubaraza rugana inyuma, ariko nkomeza njya mu gikari. Aka kantu uri kureba, ahangaha uri kureba, nkwinjije muri cya gikari ninjiriyemo cyo mu gice cya ruguru, gisa naho ari gikari gitoya. Ni urubaraza rutuganisha mu gikari inyuma. Ubwo ngira ngo amaze kubonera ko twamaze kwinjira hehe, twinjiye mu gikari inyuma. Dore inkingi y'igikari uko imeze. Ubundi ni igikari gifunguye, wakanikamo imyenda, wakoreramo rwose ukaba wumva utekanye wisanzuye. Birumvikana nyine haratuwe, hirya n'abaturanyi wamaze kubibona. Wakanika imyenda kandi myinshi, ngira ngo uri kubibona rwose. Ni inzu nagukumbuza, ikaba ari inzu yo kurangiza inzozi zawe. Ahangaha wahashyira ikigega cy'amazi mu rwego rwo kugira ngo ubashe kugira gute, ubashe gusevinga amazi. Hari igihe rimwe na rimwe amazi mujya mwumva mukumva ngo mu mujyi wa Kigali amazi arabuze, usibye ko bisigaye ari n'inzozi, ariko hariya wahashyira ikigega cy'amazi mu rwego rwo kugira ngo uporoteje ubuzima bw'abawe. Ngira ngo rero uri kubona ko ari inzu ifite rwose ubwiza. Urebye urubaraza rwo hejuru ndetse n'umureko, byose bimeze neza. Amadirishya arafunguka neza. Ubwo tuganye muri kino gice gifite igikoni ndetse na stoke byo hanze. Igikoni na stoke byo hanze
nabyo birasa neza kandi bimeze neza, ngira ngo wamaze kubibona. Ubundi tukagira nanone dushe ndetse na tuwarete nabyo byo hanze. Iki gikari kirafungutse, ni kinini, wakoreramo imirimo, yewe nubwo wavuga ngo ufite ubukwe abantu bajyamo bakisanzura, bakaba bakora ibikorwa bitandukanye, harimo gutegura amafunguro n'ibindi bitandukanye bisanzuye mu gihe mwaba mufite abashyitsi bari buze muri runo rugo rwanyu. Iri dirishya ubona niryo kuri dushe imwe muri dushe ziri mu nzu. Igikariro cya kabiri ni iki ngiki nababwiye, naho harisanzuye rwose, harisanzuye ku bafite abana cyangwa se ukavuga uti nahakora ku buryo mpanika imyenda, harisanzuye cyane. Wowe icyo nkwibutsa ni uko utagomba kubaririza inkuru nimba wamaze kuyibona kuri uru rubuga. Ubundi nimero twamaze kuyigushyiriraho, waba uri mu Rwanda waba uri no mu mahanga. Ni byiza ko iterambere ryamaze kuza, wabibonye ko hafungutse, sitoke iragaragara neza. Ubundi pave niyo itatse ubwiza buri hano, ni karo hasi rwose. Nanakubwira ko hano rero ubutaka bwaho buranakomeye, utaza kugira ngo ni bwa butaka bworohereye. Ndaza kugusubiza hanze gato kugira ngo nkwereke hanze, ngira ngo wamaze kubibona ko ari urubuye rwose ruri mu muhanda. N'urubuye ruri mu muhanda, urebe n'ubwo bwiza kandi buri ku muhanda, ngira ngo wamaze kubibona ko harubakitse neza, inzira akomeye, ni urutare wamaze kubibona. Iyo porotaye utaza kugira ngo ni za porotaye zivunguka. Dore ngiyi nzu yose rero namaze kuyikwereka, ni inzu iteye neza cyangwa se bubatse neza. Ubundi bayubaka ahantu mu rubuye, nyine wamaze kubibona ko ari mu rubuye, ni mu rubuye pe, ni mu rubuye. Umuhanda ndi kuwukwereka uko ubutaka hasi, ni ahantu hazima, ni ahantu heza, ni ahantu rwose h'inzozi zawe muri uyu mwaka. Kandi urabona ko hatuwe n'abatari bake, abantu benshi bari kuhahururira kuko baravuga bati nizo nzozi z'ubuzima bwacu, uzi gutura ugatura ahantu heza ku muhanda wa kaburimbo. Rwose wamaze kubibona, ni kuri kaburimbo, ni kuri kaburimbo. Aho usohoka uhita ugera muri kaburimbo, ugatega moto cyangwa ugatega imodoka, waba ufite iyawe, reka uko wayogeje niko bigenda gutyo. Kuri miliyoni 60 gusa, kuri miliyoni 60 ubundi ugatura heza ukabaho neza. Bashimire rero, ibiganiro nakagaruka.